ຕູໄຊເດີ ເດີ ໂອໄຊພີ່ນ້ອງ. Ñu nó nói là chống cái kiêng gan gì nhá cái kia. ນ້ຳແກງເຮົາເສີບດີກວ່າວະ ອັນນີ້ ເຈົ້າ ນ້ຳນີ້ ນ້ຳສາລີນີ້ ນ້ຳສາລີແຫຼະ. Khi lùn này nó trong đây, đây bên mà lấy nó mò bên mà lấy họ sẽ xử. Hậu cái gì vậy? Ô, cứ hậu nó lúc đó là. Puab xeb plig ces puab khi hlua kiag xwb, puab khi hlua kiag peb mam li rau mov mam li txheej xwm xwb na. Peb haus txiv los, peb haus los. Peb haus los, peb haus los. Khi hlua peb mam li noj mov mam li haus cawv mam ua txheej xwm na. Tseem yog nyob ntawm phaj khuam xwb. Cho nó phát nó là lấy mà. Chia yom. Tao cha li tao bơi à. Để gì vậy? Nó sẽ nó sẽ. Sao mà mua? Sao mà mua? Sao mà mua? Nó mua nè. Rồi rồi. Plot plot thế nhở? Ô, nó sẽ nhá. Nó sẽ đó, đó thì đi. Sao mà mày? Ký tao rồi mấy tháng rồi. Tau, mus hais yog qhov pum na, leej twg tsis tau khi kom los khi peb ob lwm. Tau, tuaj khi tes mas koj mob lub rooj no los rau txog kiag no los los yog mob ob lub rooj no rau txog no, siv peb lub xwb lawm. Cov nyiaj me no ne. Cov nyiaj me no. Khi rau tais khi, muab hlua ntau khi. Khi tas, khi tas yuav tsum no.